Сүүс сылланара өттүгэр Саха сирэ хайдах этэй? Сүүс сыл устата Саха сирэ төһө сайынна, аны сүүс сылынан Саха сирэ хайдах буолуой? Эһиги нэдиэлэ түмүктэрин түмэн таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Дорооболоруҥ, мин аатым Алексей Семенов уонна чаас иһигэр республикаҕа нэдиэлэ устата туох буолан ааспытын саас-сааһынан кэпсиэхпит. Маҥнай бүгүҥҥү биэрибит сүрүн чааһыттан. Сүүс сыл анараа өттүгэр сахалар хайдах олорбуппутуй? Автономияны ыларга улуу дьоммут кэпсэтиини хайдах ыыппыттарай? Сталин иккис боппуруоһунан маннык туох диэн суруйар. Мин бу Аммосов этиитин өйүүбүн. Сахаларга автономияны биэриэххэ сөп. Саха СССР автономията чаҕылхай дьоммут күүстээх туруорсууларынан хайдах ситиһиллибитин Национальнай архыыпка харалла сытар докумуоннар чопчу бигэргэтэллэр. Хара тыа быһыгар олорор Саха сиригэр 1923 сыллаахха аан бастаан сир баайын промышленнай таһымҥа таһаарар сорук ылыналлар. Өйдүүллэр этэ. Промышленность сайдан наада. Ол иһин буоллаҕына, дьэ, ровно 23 сыллаахха Алдан улууһу оройуонугар незаметное диэн Русияга көмүс көстөн кэлэр. Итинтэн ыла сахалар даҕаны промышленноска үлэлиир кыахтаахпыт диэн дойду салалтатыгар дакаастаабыттара. Туох даҕаны суох кэмигэр көтөр аал тимир суол ыра санаа эрэтэ. Онтон 2005-кэ аллара Бэстээххэ диэри тутуу хаҕаламмыта. Онно 2019-ка аллара Бэстээххэ кэлбит. Саха дьоно тимир тиһиликтээх сыыдам көлөннөн айанныахтара диэн ыра санаабыттара туолан, поеһынан ыраах сирдэри кэрийэбит, туох баар тутаах таһаҕаспыт барыта тимир суолунан тиэллэн кэлэр. Онтон республика сүүс сыллаах өрөгөйдөөх күнүн көрсө киин куоракка сэлэлээн хаамтылар уонна оһуохайдаан эргийдилэр. Бэлиэ күн аҥардас Дьокуускай эрэ уруйдаабата, улуустар эмиэ киэҥ хабааннаах тэрээһиннэри ыыттылар. Москва куоракка Останкино телебашня Саха автономията тэриллибитэ сүүс сылыгар анаан республикабыт былааҕынан сандааран киэргэйдэ. Өрөгөйдөөх күҥҥэ республикаҕа сүҥкэн кылааттарын киллэрбит Саха сирин төрт дьон олохтооҕо үрдүк наҕарааданы Ил Дархан илиититтэн тутта. Республикам олохтоохторугар истин махталбын, эҕэрдэбин тириэрдэбин. Барыгытыгар дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны. Бырааһынньыктааҕы күҥҥэ республика салайааччылара судаарыстыбаннай деятеллэрбит төрөөн-ууһаан ааспыт дойдуларыгар тахсаннар улуу убайдарбыт иннилэригэр сүгүрүйэллэрин, махтаналларын биллэрдилэр. Өрөспүүбүлүкэбитин олохтообут, норуоппут инники кэскилин арыйбыт улуу дьоммутугар дьулуйабыт. Республика сүүс сыллаах үбүлүөйүн нэдиэлэ устата Саха сирэ хайдах көрсүбүтүн бүгүҥҥү бириэбитигэр сиһилии кэпсэппит. Дьиҥэ булан көрдөххө, сүүс сыл диэн биир киһи үйэтэ буоллаҕа. Ол эрэн бу кэм иһигэр Саха сирэ төһөлөөх уларыйда, сайынна. Бэл диэтэр биһиги кэккэбитигэр баар орто саастарын ааспыт, аастыйбыт баттахтаахтар кытта буор муосталаах балаҕаҥҥа олорбуппут дииллэрин дөрүҥ-дөрүн истэн ааһабыт. Уонна саамай сүрүнэ диэн бу балысхан сайдыылаах кэмҥэ уостан сүтэн симэлийэн хаалбаккабыт төрдөбүтүн, төбөбүтүн умнубакка, тылбытын-өспүтүн былаҕайга бырахпакка төрүт үгэстэрбитин күн бүгүҥҥэ диэри илдьэ сылдьабыт, ону ааһан сөргүтэр-сэргитэр инники көлүөнэҕэ билиһиннэрэ тарҕатар кыахтанныбыт. Ити эрээри цивилизация диэн ааттыыр балысхан хамсааһыҥҥа тута кыттыспатахпыт. Аан дойду ааттаахтарын кытта сэргэстэһэ олоҕу тутар улахан сыраттан-сылбаттан ардыгар кыа хааннаах кыргыһыыттан, эрэйтэн-муҥтан кэлбитин билигин история кистээбэккэ кэрэһэлиир. Кимнээҕин бэккэ диэн билэбит, кинилэр ааттара Саха Республикатын төрүттэммит күнүгэр эрэ буолбакка, өрүүтүн ахтыллар, үйэтитиллэр, өрө тутуллар. Саха СССР автономията чаҕылхай дьоммут күүстээх туруорсууларынан хайдах ситиһиллибитин Национальнай архыыпка харалла сытар докумуоннар чопчу бигэргэтэллэр. Дьэ бу сэдэх уонна суолталаах докумуоннарынан сирдэтэн, коллегам Екатерина Аммосова биир үйэ анараа өттүн эргитэн көрдө. Национальнай архыыпка 2 мөлүйүөнтэн тахса ааспыт кэм дьиҥ кэрэһитэ хараларыттан биир саамай күндүлэрин Наталья Степановна төһөлөөх элбэхтэ аахпыта, көрбүтэ, үөрэппитэ буолуой. Ол эрээри сырыы аайы бу саһарбыт лиистэри сэрэнэн арыйталаатаҕына ис-иһиттэн долгуйар. Ол оннук Саха сирин сардаҥалаах сарыала түстэммитин туоһулуур докумуоннар күн-дьыл устар ухханыгар оҕустарбат дириҥ суолталаахтар. Ааспыт үйэ сүүрбэһис сыллара Сэбиэскэй судаарыстыба тэриллибит кэминэн историяҕа хааллаҕа. 1919 сыллаахха Башкирияҕа автономнай республика олохтоммута. Нөҥүө сыл татаардар оннук дьаһаналлар. Онтон 1920 сыллаахха Бүтүн Россиятааҕы съезкэ Степан Аржаков, Владимир Виленскэй, Георгий Ефимов кытталлар. Итиэннэ национальнай норуоттар дьыалаларыгар кэмитиэккэ автономия боппуруоһун билэ-көрө киирэллэр. Дьэ ити саҕана икки көрүү ыйааһын бэскитигэр ууруллубута. Саха сирэ эбэтэр автономнай уобалас эбэтэр туспа республика буолуон сөп диэн. Дьэ бу туһунан Аржаковтаах 1921 сыллаахха тохсунньу 21 күнүгэр Саха сиригэр телеграмма охсоллор. Ону тутан баран Максим Амосов хардары ыйытан эмиэ телеграмма ыытар, ону тэҥэ Емельян Ярославскайтан сүбэлэттэрэр. Ярославскайга срочно телеграммалыыр. Бу срочно секретно диэннээх оччолорго сөп. Нам из Москвы Аржакова, от Аржакова-Веленского получена телеграмма, в которых указывается, что наркомнации также в съезде национальных меньшинств поднимается вопрос автономии Якутской области. Области. Точка. Ону баллаҕа этэр, местная организация большинство относится отрицательно. Бу саха интеллигенциятын ону утарар диэн. Уобалас буолбакка, административно-политическая широкая автономия буолуохтаах диэн туруорсар диэн. Биһи дьоннорбут саха үөрэхтээхтэр оннук туруораллар диэн. Ону Ярославскай сүбэлээбит быһыылаах все-таки Сибиряком ити боппуруоһу быһаарар диэн. Оттон оччотооҕуга Саха сирин губернията бу Сибииртэн талаллан олордоҕо дии. Ол иһин буоллаҕына Аммосов туохха барар? Омскайга. Бу кэмҥэ Омскайга Сибиир олохтоох омуктарын бэрэстэбиитэллэрэ кыттыылаах улахан мунньах буолар. Саха сириттэн онно Ойуунускай Бараховтыын сылдьаллар. Ол онно Ойуунускай тиийэн улахан дакылаат оҥорор. Дьэ бу били территориябытыттан саҕалаан, культурабыт диэн туохпут барытын туохтаан баран именно биһиэхэ Якутская автономная республика надо диэн. Ону буоллаҕына дьэ ол Сибиревком олох утарар эмиэ. Ону били эмиэ оннук автономнай уобалас буолуохтаах диэн эмиэ таһаараллар. Ол иһин 1921 сыллаахха алтынньы үс күнүгэр Саха сиригэр ревкомнар губерниятааҕы бастакы улахан мунньахтара тэриллэр. Бу түмсүүгэ Саха сиригэр автономияны олохтуур туһунан Максим Аммосов итиэннэ Георгий Ефимов тыл эппиттэрэ бигэргэнэр. Дьэ уонна мунньах дьоһуннаах быһаарыытын Москваҕа ыыталлар, онтон манна Ойуунускай бэрэссэдээтэллээх хамыыһыйа тэриллэн, автономия олохтонуутун туһунан бары докумуону бэлэмнииллэр. Хамыыһыйа ол оҥорбут докумуоннара бу декларация, проект положения об автономии Якутской Социалистической Советской Республики диэн бу кыраныыссатын тыырыы боппуруостара барыта көрүллүбүттэрэ, бу протоколлары кытта баар. Конституция СССР проект, декларация прав бардын көрбүттэр бу Слепцов Ойунский председатель, члены Степан Аржаков, Георгий Ефимов, Семен Донской первый. Аха, итилер бардын оҥорбуттара бу. Ол кэнниттэн дьэ бу туох баар докумуону оҥорон бараннар представитель от нашего членов ЦИК Аммосовка туттарабыт диэннэр телеграммалара баар Сталиҥҥа телеграммалаабыта Ойуунускай туох баар докумуоннары барытын член ЦИК Аммосов илдьэ барда диэн. Максим Аммосов биллэн туран Иосиф Сталины көрсүөн иннинэн кэскиллээх боппуруоһу хайдах тиэрдэрин, ылыннарарын иҥэн-тоҥон үөрэппитэ. Оччолорго автономияны биэриини утарсааччылар Саха сиригэр үөрэхтээх киһи аҕыйах диэн эмиэ олуйсубуттара. Ол иһин киин сиртэн үөрэхтээх 30 дьиэ кэргэни көһөрөн аҕалар туһунан кэпсэтии барбыта. Ону биһиги Максим Аммосов тус блокнотуттан билэбит, көрөбүт. Мин билигин олус долгуйан тураммын Максим Кирович Аммосов тус бэйэтин буочарынан суруйбут блокнотун көрдөрүөхпүн баҕарабын. Блокнот түөрдүн үс лиистээх. Манна дьэ Максим Кирович Аммосов бу Саха сирин сайдыытыгар, инники кэскилигэр түстүүр улахан боппуруостары суруйан манна хаалларбыт. Ол иһигэр Саха сиригэр автономияны олохтуур туһунан Сталиҥҥа суруйбут уонна туруорсубут этиилэрин манна көрүөххэ сөп. Онон итинник кимиэллээх киирсии кэннэ Сталин 1922 сыл тохсунньу 13 күнүгэр наркомат коллегиятын чилиэнигэр Карклиҥҥа ыйыы-кэрдии биэрэн маннык суруйар. Мин бу Аммосов этиитин өйүүбүн. Сахаларга автономияны биэриэххэ сөп диэн. Ол кэнниттэн коллегия наркомата по делам национальностей Олунньу 16 күнүгэр 1922 сыллаахха сахаларга автономияны биэрэр туһунан Саха сиригэр автономия республиканы биэрэр туһунан уурааҕа тахсар. Дьэ бу кэннэ 1922 сыл муус устар 27 күнүгэр Бүтүн Россиятааҕы Киин толорор кэмитиэт Саха сирин эркээйитин түстүүр быһаарыыта ылыллар. Саха сиригэр автономияны олохтуур туһунан уураах. Калинин председателлээх уонна Инукидзе секретарь бу манна бэчээттээн ыыппыт куоппуйата биһиэхэ саамай сэдэх дьыала ахсааныгар киирэр уонна оттон ураты харыстанар дьыала буолар. 100 сыл биир үйэм Саха сирэ чулуу дьоммут сыраларынан күннээх кискилэ итинник түстэмтэ киэҥ аартыга арыллыбыта. Екатерина Мостова, Семен Семенов, Дьокуускай. Салгыы тылы биир идэлээхпэр Иван Яковлевка биэрэбин. Кини история чахчытыгар олоҕуран, саха киһитэ хаһааҥҥыттан бөрүөнү туттар, кинигэни, хаһыаты ааҕар, телевизоры, араадьыйаны көрөр буолбутун уонна даатын оччолорго түһээн да баттаппатах саҥа өрүттэри олоххо киллэрэн испиттэрин саас-сааһынан кэпсиэҕэ. Ханна да буоларын курдук Хүрбэһи сүө саҕаланыыта Саха сиригэр үөрэхтээх дьон тарбахха баттанара. Ити хаалыыны суох оҥорор туһуттан сэбиэскэй былаас сүрбэһи сыллартан анал хамыһыйаны тэрийэн нэһилиэнньэни ааҕарга-суруйарга үөрэтэн барбыта. Ити кэмҥэ 60 ааҕар балаҕан, 16 норуот дьиэтэ, кулууп, библиотека арыллыбыттара. Дьону үөрэтиигэ Саха аймах, Саха омук, Манчаары диэн культурнай-сырдатар уопсастыбалар көхтөөхтүк кыттыбыттара. 1930 сыллаахтан алын сүһүөх оҕолору үөрэтэн саҕалаабыттара. Дьокуускайга эрдэ тутуллубут үгүс дьиэ-уот гражданскай сэрии кэмигэр урусхалламмыта. 1929 сыллаахта Москваҕа оҥоһуллубут бырайыагынан мас дьиэлэри тутан барбыттара. Кэлин 1936 сыллаахха Якутстрой диэн тутуу тэрилтэтин тэрийбиттэрэ. Бу манна 160-тан тахса киһи түбүгүрэрэ. Ити сыл тутааччылар аан маҥнайгытын сыбаайаҕа турар Дьокуускайдааҕы киин электростанция дьиэтин дьэндэппиттэрэ. Оччолорго баара-суоҕа биир бетону уонна 60 литрэлээх мэһийэр массыына баара. Онон дьиэ-уот үгүс сыранан тутуллара. 1930 сыллаахха сэтинньи сэттэ күнүгэр аан маҥнай араадьыйаҕа саҥарар Дьокуускай диэн сахалыы саҥа иһиллибитэ. Ити кэмтэн нэһилиэнньэ үгүс араҥатын хабар туһуттан Дьокуускайы таһынан улаханнык саҥарар оборудованиены 15 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа туруорарга сорудахтаабыттара. Саҥа тэриллибит республика туруу үлэһит дьонноох буолан аҕыйах кэм иһигэр олох бары салаатыгар инники күҥҥэ тахсыбыта. Сэбиэскэй Союзка Үлэ Дьоруойа диэн ааты 1922 сыллаахха олохтообуттара. Саха сириттэн биир бастакынан Антон Ильич Борисов уонна Даниил Гаврильевич Бурсов ити үрдүк наҕарааданы туппуттара. Бу наҕараада кэлин аата уларыйан социалистическай үлэ дьоруойа диэн буолбута. Республикаҕа олох бары хайысхата сайдан аны анал үөрэхтээх дьон тиийбэт кыһалҕата үөскүүр. Саха сиригэр идэни биэрэр үөрэх кыһата суох буолан, бастаан да ыччаты соҕуруу куораттарга үөрэтэ ыыталлара. Ол гынан баран Дьокуускайга син биир үөрэх тэрилтэтэ баар буолуохтаах диэн санааны тутуһаллара. Хас эмэ сыллаах бэлэмнэнии кэнниттэн 1934 сыллаахха Дьокуускайдааҕы педагогическай институт аанын тэлэччи арыйбыта. Бастаан утаа историяҕа итиэннэ физикаҕа, математикаҕа үөрэтэллэрэ. Сэрии кэнниттэн олох-дьаһах оннугар түһэн үлэ-хамнас күөстүү оргуйбута. Сири-уоту кэрийэн саҥа бириискэлэри баайдаах сири көрдөөһүн саҕаламмыта. 1954 сыллаахха атырдьах ыйыгар Далдын өрүс салаатыттан Лариса Попугаева уонна Федор Беликов маҥнайгы алмааһы булбуттара. Салгыы Мир, Удачнай, Кимберлитовай сирдэри арыйбыттара. Балысхан сайдыы биир сиргэ турбатаҕа 1963 сыллаахха алтынньы аҕыс күнүгэр күөх экран нөҥүө сахалыы бастакы биэрии тахсыбыта. Телевидение хабар сигнала улааттын диэн Дьокуускайга 204 миэтэрэлээх телевизионнай башняны 1982 сыллаахха тутан үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Киһи доруобай буоллаҕына сүүрэр-көтөр, күлэр-үөрэр, үлэлиир-хамсыыр, айар-тутар. Ити санааттан тоҕус сылларга медицина национальнай киинин тутуута саҕаланан, кылгас кэм иһигэр баараҕай тутуу ситэн-хотон, үрдүк таһымнаах медицина сайдан барар. Аны аҕыйах хонугунан Дьокуускайга кардиологическай киин арыллыаҕа, маны тэҥэ искэн ыарыытын эмтиир улахан балыыһа тэтимнээхтик тутуллар. Республика төрүттэнээтин кытта сири-уоту үөрэтии олохтоохтук саҕаламмыта. Анал экспедициялар тэриллэн үлэни ыыппыттара. Ити Саха сирин наукатыгар бастакы олук буолбута. 1947 сыллаахха Союз наукатын академиятын Саха сиринээҕи научнай чинчийэр базата арыллыбыта. Ити кэм устата элбэх үлэ баран наука балысханнык сайдан, тоҕуһун сылларга Саха Республикатын наукатын академията ханна да суох сэлиини үөрэтэр чинчийэр көрдөрөр түмэл тэриллибитэ. Хүрбэ бири сүйэ саҥа ирдэбиллэри туруорбута. Биллэн туран, аныгы технология интернет ситимэ күннээҕи олоххо балысханнык киирбитэ. Республика үгүс улуустарыгар түргэн интернет тардыллыбыта. Бу саҥа сонун салаа бэл республика экономикатын сорҕото буолла. Ол туоһута 2018 сыллаахха Уһук Илиҥҥэ бастакы IT-парка Дьокуускайга арыллыбыта. Салгыы кылгас реклама тохтубут. Эһиги нэдиэлэ түмүктэрин таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕүт биэриини Алексей Семенов ыытабын. Санаан көрүҥ, үйэ кэм анараа өттүгэр Сахабыт сирин киин куоратыгар Дьокуускайга баара-суоҕа промышленнай хабааннаах тэрилтэ ахсаана 20 иһинэн ааҕыллара. Ол иһигэр ханнык салаалар киирбиттэрэ диэтэххэ, электростанция, силиэсэр мастыскыайа, бурдук мэлийэр собуот, типография уонна да атыттар. Бу манна барытыгар холбоон сүүстэн тахса эрэ киһи үлэлиирэ. Ол иһин хааһынаны хаҥатар инниттэн 1923 сыллаахха сир баайын промышленнай таһымҥа таһаарар сорук ылынылынна. Ол сыл улуу дьоммут көҕүлээһиннэринэн Алдаҥҥа аан бастакытын көмүс көрдөтө ыыталлар. Биллэн турар, оччотооҕу кэми кытта билиҥҥини тэҥниир табыллыбат, ити эрээри олук ууруллан Сахалар даҕаны промышленноска үлэлиир кыахтаахпыт диэн дойду салалтатыгар дакаастаабыттара. Ол түмүгэр билигин аан дойду таһымыгар оруоллаах буола үүннүбүт. Оксана Устинова салгыыр. Үлэни кыайар-хотор ыччат толлон-иҥнэн турбакка, хайа да салааҕа түһүнэр кыахтаах. Олохтоох кадры промышленноска бырайыак кинилэргэ төһүү буолар, үгүс ыччат хамнас аахсан олоҕун оҥостор. Бырайыак 2017 сылтан үлэлиир. Ааспыт күннэргэ 30 эр бэрдэ Колмар хампаанньаҕа айаннаата. Ыс категориялаах суоппардар Хаҥалас, Горнай, Амма, онтон да атын улуустартан хомуллубуттар. Аман Рожин Усуйаанаттан төрүттээх кини бу бөлөҕү салайан, иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьыаҕа. 14 КАМАЗ баар диэтилэр, онно ол 14 КАМАЗ биһи баран үлэлэтэбит. Посменно үлэлиибит, 12 час диэтилэр. 15 хонук день, 15 хонук ночь. Хамнаспыт 160 диэн, онно а так зависит от рейсов диэтилэр. Икки маршрут бар. Кылгас маршрут уонна уһун маршрут. Олохтоох дьону промышленноска тардар, сыһыарар бырайыагы барыта сүрбэ аҕыс бөдөҥ хампаанньа өйүүр. Ааспыт сылга 11 тыһыынчаттан тахса киһи онно үлэҕэ киирэн хамнастаммыт. Оттон инники үс сылы чарапчыланнахха сүрбэ 7 тыһыынча киһи промышленнай тэрилтэлэргэ туругуруохтаах. Онон баараҕай тутууларга республика дьоно кыттыһан сайдыыны түстэһэр. Улууспут ыччаттара бары үлэлээх, хамнастаах буолалларын баҕарабыт. Уонна бэйэлэрин кыанар дьоннор буолалларын баҕарабыт. Саха сирин судаарыстыбаннай деятеллэрин дьоһуннаах быһаарыныыларыттан 1922 сылтан саҕалаан республикаҕа бары хайысха промышленность, здоровье харыстабыла, үөрэх, культура, транспорт, тутуу биллэ сайдан барбыта. Биһи чулуу аттарбыт, автономия тэрийбит Исида Бараахаптаах, Аммуоһап буоланнар бу өйдүүллэр этэ. Промышленность сайдан наада. Ол иһин буоллаҕына, дьэ, ровно 23 сыллаахха Алдан улууһу оройуонугар Незаметное диэн Русияга көмүс көстөн кэлэр баай. Билигин буолла ол Незаметныйга Алдан куорат буолан олорор. Уже 23 сыллаахта саҕалаанна 24 сыллаахха Як золото диэн тэрилтэ тэрилтэн үллээн киирэн барар. Саха сирэ хостонор баайынан аатырар. Арааһа, ахсаана элбэҕин ааһан хаачыстыбата үчүгэйинэн тарбахха баттанар. Манна биллэринэн эрэ 1800-тэн тахса баайдаах сир баар. Онно 58 көрүҥ сырьену хостуохха сөп. Ол иһигэр алмаас, сурьма, уран, чох, газ, ньиэп баар. Холобура, Россияҕа алмаас 90, кыһыл көмүс 24 бырыһыана биһиги республикабытыгар хостонор. Өссө 16 тыһыынча баайдаах сир ситэ үөрэтиллэ илик. Билигин республика промышленность эйгэтигэр Уһук Илин уокурукка инники күөҥҥэ сылдьар. Хас үһүс солкуобай Саха сириттэн киирэр. Бу сыл бастакы кварталын түмүгүнэн чоҕу, ньиэби, гааһы, көмүһү хостооһун былырыыгы көрдөрүүтээҕэр 10% үрдээбит. 2021 сылга ханнык да сыллааҕар элбэх кээмэй хостонон рекорд олохтонон турар. Былырыын Саха сиригэр 4,2 тонна көмүс, 168 тонна үрүҥ көмүс, 12 миллиард кубометр газ, 17 миллион кубометр ньиэп, 31 мөлүйүөнтэн тахса тонна чох хостоммут. 2021 сыл түмүгүнэн көмүһү, үрүҥ көмүһү хостуур компаниялар республика хааһынатыгар нолуок быһыытынан 15 миллиардтан тахса солкуобайы киллэрбиттэр. Былырыын чоҕу тас дойдуга таһаарыы 21 мөлүйүөн тоннаҕа тэҥнэспит. Сүрүннээн Кытайга тиэйэллэр. Ону тэҥэ Японияҕа, Соҕуруу Кореяҕа эмиэ. Билигин Саха сирин чоҕунан Индиян тириэһиргиир. Оттон быйыл чох хостооһунун 38-4 мөлүйүөн тоннаҕа диэри улаатыннарар сорук турар. Мы делаем важный шаг к восстановлению справедливости. Крупнейшая газодобывающая республика страны должна быть надежно газифицирована. Якутский газ должен служить для блага якутян, для экономического роста республики. Мы находим в этом вопросе понимание федерального центра, ощущаем уже поддержку газовых компаний и, конечно, будем идти в этом вопросе дальше вперед. Маны таһынан Ил Дархан бэлиэтээбитинэн чох промышленноһа соҕуруу Саха сирин сайдыытын сүрүн сирдьитинэн буолар. Итинтэн сиэттэрэн элбэх үлэ миэстэтэ тахсар, хостуур үлэ кээмэйэ улаатар, республика хааһынатыгар киирэр нолуок элбиир. Биллэн турар нэһилиэктэргэ, куораттарга олох таһыма тупсар. Онон промышленноһы сайыннарарга бөдөҥ компаниялары кытта үлэлиир тоҕоостоох. 100 сыл анараа өттүгэр төрүттэммит өрөспүүбүлүкэ билигин олох бары салаатыгар дойду таһымыгар инники күөҥҥэ сылдьар. Ити сүҥкэн ситиһиини өссө элбэтэргэ бары кыах баар. Оксана Устинова, Екатерина Аммосова, Ульяна Шагина, Дьулус Иннокентьев, Григорий Охлопков, Дьокуускай. Дьэ ити курдук туох даҕаны суох кэмигэр итинник ыра санааны сыал-сорук ылыныы диэн билигин эттэххэ дөбөҥ. Хара тыа, халыҥ сис, суол-иис суох, ол гынан үрдүккэ талаһыы, санаа күүһэ сыттаҕа. 100 сыллааҕыта саха дьоно тимир тиһиликтээх сыыдам көлөннөн айанныахтара диэн ыра санаабыттара билигин дьиҥ чахчы туолан поеһынан ыраах сирдэри кэрийэбит уонна туох баар тутаах таһаҕаспыт барыта тимир суолунан тиэллэн кэлэр буолла. Маны тэҥэ күөх төлөн утаҕа ууруллуута эмиэ сайдыыны кэрэһилиир бөдөҥ куораттарга эрэ буолбакка, бөһүөлэктэргэ газ ситимэ тардыллар, ол аата олох тупсар иннин диэки хардыылыыр. Газтааһын уонна тимир суолу тутуу уруккута уонна билиҥҥитэ. Бу туһунан Павел Никифоров. Тутуу барда, газопровод тутуута куорат тикки барда. 63 сылтан саҕалаан. Онтон газ киирбитэ хаһыс сылынан ааҕылларый дэ? 1967 сылтан промышленный Якутск газопровода туттулунна, онтон ааҕыллар. Бу ааспыт 100 сыл иһигэр Григорий Лаврентьев өрөспүүбүлүкэҕэ күөх төлөн утаҕа хаһан тардыллан, Дьокуускайга аан бастаан гаас хайдах киирбитин кэпсиир. Кини бэйэтэ хаама сылдьар история кэрэһитэ, 35-тэн тахса сыл үрдүк күүрүүлээх турба туругун кэтээн, суукка устата төһө кубометр гаас туһанааччыга барарын суоттаан, ону күннэтэ дакылааттаан кэллэ. Тутаах киһи кэргэнин кытта 18 сыл устата Мастаах, Бөргө, Дьокуускай линиятыгар Кэбээйи улууһун сиригэр Сахатранснефтегаз тэрилтэҕэ бииргэ үлэлииллэр. Этэргэ диэри тэрилтэҕэ хаан уруу аймаҕынан киирбит династия бэрэстэбиитэлэ. Биһи элбэхпит. Династия быһыытынан ньиэм аҕам үлэлээбитэ. Бу тэрилтэҕэ убайдарым иккиэн үлэлээбиттэрэ. Онтон тохтоотулар. Биир убайым оператор ГРС 55 сыл ыстаастаах буолуохтаах этин. Ити уурайда. Мин кэргэмминээн буоллаҕына иккиэн эмиэ стажпыт ыраатта. Оҕобут биһи тэрилтэбитигэр Афанасий үлэлиир. Эмиэ ыраатта үлэлээбитэ. Күтүөппүт тугунан слесаринэн үлэлиир. Эмиэ ыраатта үлэлээбитэ. Аны бу оҕом кэргэнин дьонун эмиэ кытта бииргэ үлэлиибит. Эмиэ дьон сөбүлүүллэр, үчүгэй баатык өр уже ыраатта үлэлээбиттэрэ. Ити курдук Григорий Лаврентьев баараҕай тэрилтэҕэ дьиэ кэргэнинэн бэйэ кылаатын киллэрбитэ 100 сыл иһигэр туспа история буолла. Онтон гаастааһын бүгүн хаамыыта сайдар-үүнэр кэскиллээх. Бу муус устарай сүүрбэһис күнүгэр Бүлүү улууһун Кыһыл Сыырыттан Кэбээйи улууһун Мастаах сэлиэнньэтигэр диэри 84 километр усталаах гаас ситимин үһүс утаҕын тутуу саҕаланна. 2024 сылга тиийэн түмүктэниэҕэ. Биһиэхэ республикабытыгар сүрдээх наадалаах объект. Тоҕо диэтэххинэ, билигин киин улуустарга, илин эҥээр улуустарга, Дьокуускай куоракка хаҥа дьиэлэри холбуурбутугар, социальнай объектары холбуурбутугар, улахан хаҥа производствоны оҥорбутугар газпыт уже тиийбэт буолан эрэр. Күбэ төрдүс сыл кэнниттэн уже тиийбэт курдук көрөбүт. Бу газопровод тутулуннаҕына биһиги кэлэр уонна сылларга бу гааһынан хааччыйыы боппуруоһун киин улуустарга, илин эҥээргэ, Дьокуускай куоракка быһаарабыт. Бу экономикабытыгар хайдарыгар улахан олох күүс-көмө буолар. Ил Дархан Айсен Николаев федеральнай салалтаны кытта ыкса үлэлээбитин түмүгэр бырайыак уопсай сууммата 5,4 миллиард солкуобайга тэҥнэстэ. Маны сэргэ оҥоһуллар 84 километр усталаах газ утаҕа Саха Республикатын 100 сылыгар тутуллар 100 социальнай суолталаах объектар кэккэлэригэр киирдэ. 25-й съезд КПСС поставил перед строителями БАМа задачу завершить в 10-й пятилетке сооружение железной дороги Тында-Беркакит. Ааспыт 100 сыл иһигэр аны тимир суол Саха сиригэр кэлбитэ. Амуртан тутуллан 1976 сыллаахха Разъезд Якутский диэн сиргэ кыраныыссаны ааспыта. Нерюнгриттан Алдаҥҥа диэри 95 сылга кэлбитэ. Тимир суол. Онтон 2004 сылга Томмокко диэри пассажирское движение аспыппыт биһи. Онтон 2005-кэ аллара Бэстээххэ диэри тутуу хаҕаламмыта. Онно 2019-ка аллара Бэстээххэ кэлбит. Аллараа Бэстээххэ диэри тимир суолу тутуу 2019 сылга түмүктэнэн, станция арыллан, күн бүгүн өрөспүүбүлүкэ сайдарыгар таһаҕаһы дьону илдьиигэ аҕалыыга төһүү күүс. Саха сирин тимир суолларын салайааччытын солбуйааччы Алексей Местников быһаарарынан, сыл ахсын аһыыр астан саҕалаан малы, араас таһаҕаһы аҕалыыга тонна улаатар, кэлээччи-барааччы элбиир. Тимир суол кэлбитин кэнниттэн 2020 сыллаахха биһи 800 тонна аҕалбыппыт. Аллара Бэстээххэ. 2021 сыл түмүгүнэн миллион 200 курдук аҕалбыппыт. Онно быйыл 1,5 миллиону тиэйиэхтэ оҥоруохтаахпыт. Пассажир эмиэ сылтан сыл элбии турар. Саха сиригэр тимир суолунан аҥардас ааспыт сылга 80 тыһыынча пассажир айаннаабыта. Быйыл өссө даҕаны элбиирэ сабаҕаланар. Онно туһаайан Саха сирин тимир суолун тэрилтэтэ трансфер өҥөтүн улаатыннарыыга Сайыҥҥы өттүгэр теплоходы эбии арендаҕа ылан Аллараа Бэстээххэ диэри дьону өрүһүнэн илдьэрин хаҥатыаҕа. Онтон инникитин тимир суолу бэйэтин Магадаҥҥа диэри сыыйар сорук турар. Онон 100 сыл анараа өттүгэр ылыллыбыт автономия тимир суолга даҕаны, күөх төлөҥҥө даҕаны суолтата олус улахан. Павел Никифоров, Семен Семенов, Дьулус Иннокентьев, Саха телевидениетэ. Онтон республика 100 сыллаах өрөгөйдөөх күнүн көрсө киин куоракка сэлэлээн хаамтылар уонна оһуохайдаан эргийдилэр. Бырааһынньыктаах тэрээһиҥҥэ улуус бэрэстэбиитэллэрэ, тэрилтэлэр, түмсүүлэр, правительство чилиэттэрэ, ыччат түмсүүлэрэ, ытык кырдьаҕастар, артыыстар, ыччаттар түмүллэн 7 тыһыынча киһиттэн турар үс эргиирдээх оһуохайга үҥкүүлээтилэр. Саха автономията төрүттэммит күн суолтатын төрүттэммит күн суолтатын өйдөөн, элбэх киһи сахалыы таҥастаах кэлбиттэр. Онтон оһуохайга үҥкүүгэ эргийиэх иннинэ бырааһынньыктааҕы сэлэлээн хаамыы буолла. Тыынчаннан киһи үөрэн-көтөн туран, ураа хаһыылаах Киров аатынан уулуссанан Комсомол болуоссатыгар тиийэ халҕаһалыы аастылар. Хас биирдии кыттааччы бэйэ-бэйэтин эҕэрдэлэһэн, сүргэтэ көтөҕүлүннэ. Этэн аһарбытым курдук сэлэлээн хаамыы кэнниттэн тута Комсомол болуоссатыгар биир сомоҕо буолан добун оһуохайга үҥкүүлээтилэр. Күн эргиирин батыһан норуот оһуохайыгар республика салайааччылара, улуус түмсүүлэрэ, диаспоралар уонна Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ мустубут тыһыынчаннан киһи саха буолан сандаарда, күн киһитэ буолан килбэйдэ. Шествиеҕа сырыттыбыт, эдэр оҕолору кытары бииргэ хаамыстыбыт. Уонна бу кэлэммит манна оһуохайга бартар кытынныбыт активнайдык. Үчүгэй баҕайы, олох наһаа үчүгэйдик этэллэр, эдэр баай этээччи кыргыттар иин бааллар эбит. Үчүгэй баайдык эттилэр, онон астынныбыт аҕай. Бэлиэ күнү аҥардас Дьокуускай эрэ уруйдаабата, улуустар эмиэ киэҥ хабааннаах тэрээһиннэри ыыттылар. Үөрүүлээх түһүлгэлэри тэрийэн, ырыаны-тойугу дьиэрэччи тартылар. Улуу дьоммутугар сүгүрүйэн театрализованнай дьүһүйүүнү туруордулар, тоҥолох-тоҥолохторуттан ылсан эһиэхэйдээн эҥээрдилэр, оһуохайдаан ойдулар. Ыраах-чугас диэн араарбатылар, тымныы тыаллаах диэн мэһэйдэппэтилэр. Бэл намнар самолету өндөл халлааҥҥа көтүтэн үйэлээх үбүлүөйү айхаллаатылар. Оһоҕойго мин дьэ кутту үрдүн киирэбин, олох турукка киирэмин чөбайтык оһоҕойдыыбын. Билим буланы буотун кып-кыракый оҕолорго кытары тэҥҥэ оһоҕойдаатым. Онотон энергетиката наһаа үчүгэй. Бу билигин тааталыдыы даҕаны, бүлүүлэрдии даҕаны хаамтыбыт. Иннигин онтон үчүгэй баҕайы. Дьон бары туругуран туран киирэн барын күлээтилэр. Наһаа үчүгэй. Республика 100 сыллаах тэрээһинигэр сөп түбэһиннэрэн Саха сирин төрдөн олохтооҕо үрдүк наҕарааданы Ил Дархан илиититтэн тутта. Ол курдук Аҕа дойдуга кылаатын иһин иккис степеннээх уордьанынан Валентина Кириллина уонна Сергей Ларионов наҕараадаланнылар. Маны сэргэ араас хайысха Российскай Федерация бочуоттаах үлэһит аатын түөрт киһиэхэ туттардылар. Дьоруой ийэ Аграфена Сутакова Хотугу сулус республика уордьанын ылла. Колмар компания салайааччыта Артем Левин республика бочуоттаах олохтооҕо буолла. Онтон Былатын Ойуунскай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэни Зоя Багнанова, Максим Аммосов бириэмийэтин Макар Яковлев уонна Исидор Барахов аатынан бириэмийэни Туяра Торговкина туттулар. Маны тэҥэ Саха сирин сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрбит бастыҥ үлэлээх дьоҥҥо сэргэҕэ республикаҕа араас таһымнаах наҕараадаларын уонна Саха СССР 100 сылыгар анаммыт бэлиэлэрин анаатылар. Мин 60 тахха сыл тыа хаһаайыстыбатын ыарахан үлэтигэр дайаакканы үлэлээн кэллим. Ото онно ити Бүгүҥҥү ылар наҕараадабар итиитик истиҥник махтанабын Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаевка уонна уонна туох Россия Республика 100 сылынан, совхозтар 100 сылларынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини, тус олоххутугар дьолу-соргуну. Барыта тэҥҥэ буоллун. Уонна түгэнинэн туһанан республикам олохтоохторугар истиҥ махталбын, эҕэрдэбин тириэрдэбин. Барыгытыгар дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны. Эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт билиин кылгас тохтобул кэнниттэн биэрибит үһүс чааһыгар киириэхпит. Эфиргэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Республика күнүн көрсө ыраах киин куоракка олорор биир дойдулаахтарбыт эмиэ туора туран хаалбакка бэйэлэрин кыахтарынан онноҕор Москва бириэмэтинэн муус устар хүрбэ сэттэ күн түүн 12 чааска дойду биир киэн туттар Останкино телебашня Саха автономията тэриллибитэ 100 сылыгар анаан республикабыт былааҕынан сандааран киэргэйдэ. Итини сэргэ уотунан чаҕылайбыт телебашня Сахабыт сирин национальнай оһуордарын, дьөһөгөй оҕотун, сэргэни уонна да атын атын дьүһүннэри Москва олохтоохторо, ыалдьыттара көрөр кыахтаннылар. Саха сирэ төрөөбүт күннээх сандаархай бэлиэ ойууларын медиа-фасадка күн устата 5 мүнүүтэ арыттаах көрдөрө турдулар. Бу маннык көстүүнү режиссер-продюсер Эдуард Гаврильев уонна урбаанньыт Михаил Ефимов көҕүлээн таһаардылар. Итини сэргэ бырааһынньыктааҕы күн иннинэ республика салайааччылара судаарыстыбаннай деятеллэрбит төрөөн-ууһаан ааспыт дойдуларыгар тахсаннар улуу убайдарбыт иннилэригэр сүгүрүйэллэрин, махтаналларын биллэрэн мэҥэ пааматынньыктарыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Олорбут оҕо саастара ааспыт, үлэлээбит-хамнаабыт сирдэрин силдэринэн сылдьан история туоһуларын кытта билсэн, биир дойдулаахтарын кытта ирэ-хоро кэпсэтэн өрөгөй күнүн тэҥҥэ атаардылар. Республика сүүс сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө общественность үөрүүлээх сүрүн мунньаҕа Максим Кирович Аммосов төрөөбүт дойдутугар Хатырыкка буолла. Манна Ил Дархан Айсен Николаев, Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев кыттыыны ыллылар. Иван Яковлев салгыр. Максим Аммосов төрөөбүт дойдутугар Хатырыкка Саха СССР төрүттэммит күнүн өрүү буоларын курдук киэн далааһыннаахтык бэлиэтииллэр. Быйылгы үбүлүөйдээх 100 сылы көрсө хатырыктар элбэх өҥөнү оҥорор культурнай-спортивнай киин маҥнайгы тирэх сыбаайатын үөрүүлээх быһыыга-майгыга түһэрдилэр. Тэрээһиҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев ыалдьыттаата. Биллэн туран, нэһилиэк эргийэр киинэ буолуохтаах тутуу саҕаламмытыттан олохтоохтор үөрүүлэрэ үксээтэ. Күүппүт кэммит дьэ кэллэ. Аны тун тутулларынан өссө үчүгэй буолуо буоллаа дии. Ону махтал президеммитигэр Ил Дархаҥҥа улахан улахан махталбытын тиэрдэбит уонна бу бэйэлээх үөрүүлээх күҥҥэ манна бары муустаммыт бу бырааһынньык бырааһынньык туттахпыт. Бу аҕыйах бириэмэннэн саҥа таас ураҕайга киирэн үлэбит-хамнаспыт саҕалана диэммит наһаа дьоллоохтук эрэнэбит, күүтэбит. Улуу Махсым сыдьааттара намнар Саха СССР 100 сылын көрсөргө эрдэттэн бэлэмнэммиттэрэ. Сыл инниттэн уһулуччулаах киһи төрөөбүт түөлбэтигэр диэри тыргыллар суолу асфаллаан үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Ону таһынан үгүс үлэни нэһилиэк иһигэр ыыттылар. Школа капитальный ремонта барда. Бүгүн функциональный кит сваятын туруордубут. 75 миэстэлээх десята тутулла турар. Сайыҥҥы водопровод оҥоһулунна. Лена Максимовна Амосова аатынан кварталга уот киирдэ. Сквер республика оҥоһуллаары турар. Оны билэн туран нам Кэриэнитигэр улууспут киинигэр улахан дворец тутулла турар. Биһиги Нам улууһа сылтын сыл аайы дьоммутун кэриэстээн, Максим Кириллович Омуоһабы кэриэстээммит сайдан иһэбит, үүнэн иһэбит, тутуу баран иһэр. Максим Кирович айымньылаах, таһаарыылаах үлэтин, олоҕун сырдатар судаарыстыбаннас түмэлигэр кэлэн мунньахтыыр, сүбэлэһэр үтүө үгэс бастакы президент Михаил Николаев саҕаттан баар. Ол үгэс кэһиллибэтэ. Республика салалтата дьокутааттар общественность үөрүүлээх мунньаҕы бу түмэлгэ тэрийэн ыыттылар. Бу күн биһиги үгэс быһыытынан Хатырык нэһилиэгэр мустан, өрөспүүбүлүкэбитин олохтообут, норуоппут инники кэскилин арыйбыт улуу дьоммутугар үгүрүйэбит. Кинилэр чаҕылхай олохторо, үрдүк таһымнаах санаалара уонна ситиһиилэрэ биһиги омукка, биһиги норуоппутугар үйэлэргэ холобур буолбуттара. Бэчээттиир массыына, телефон, остуол, олоппос бу барыта Максим Кирович Аммосов тутта сылдьыбыт мала-сала буолар. Оттон кини аатын сүгэр музей сотору кэминэн ол эбэтэр муус устар 29 күнүттэн улахан өрөмүөҥҥэ барыаҕа. Бүгүн оттон республика 100 сыллаах үбүлүөйүн көрсө Саха Республикатын национальнай архыыба ханна да көстүбэтэх Максим Кирович Аммосов докумуоннарын аҕалан дьон-сэргэ дьүүлүгэр көрдөрдө. Биһиги бу күҥҥэ анаан-минээн оттон бу Максим Аммосов Сталиҥҥа суругун аҕаллыбыт. Сталин буоллаҕына бу «Я поддерживаю Аммосова» диэн бу федеральнай архивка сытар докумуону сканын бу ууран турабыт. Онно бу буоллаҕына кини элбэх блокнотугар араас боппуруостары, ол иһигэр автономия боппуруоһун туруорсуу. Манна биһиги саха сиригэр наһаа үлэһиппит аҕыйах диэн үөрэхтээх дьоммут аҕыйах уонна былаас Ону 30 киһини, 30 семьяны ирдэһэбин диэбитэ баар манна, Москваттан. Максим Кирович Аммосов аймахтара улуу байдарын ааттатар тэрээһиҥҥэ куруук көхтөөхтүк кытталлар. Уһулуччулаах деятель 120 сыллаах үбүлүөйүгэр сыдьааттара, аймах билэ дьоно сүүстэн тахса киһи мустан улахан ыһыаҕы ыспыттара. Быйыл эмиэ халыҥ аймах түһүлгэтин төрүттүүр былааннаахтар. Быйыл эмиэ оннук тэрээһини гитара бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онуттан родословная көрдөхпүнэ, испииһэги көрдөхпүнэ, биэс сүүсүкэ буолабыт баһылаах. Онно оттон учуутал буоларым быһыытынан мин оскуолаҕа эдэр үөрэнээччилэргэ тириэрдэ сатыыбын. Саха Республикатын төрүттээбит, инники сайдыытын түстээбит, сүдү кылааты киллэрбит саха норуотун уһулуччулаах уолаттарын туһунан ыччакка өйдөтөр, тиэрдэр сорук урут да билигин да суолтата улахан. Мин Максим Кирович Аммосов биллиилээх государственнай деятель буоларын билэбин. Олоҕун, оҕо сааһын, улаатан баран туохха кыттыбытын, саха автономиятын төрүттээбитин иһин туһунан информацияны иһин билэбин. Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр оскуолаҕа үөрэнэрбиттэн киэн туттабыт уонна кини аатын үйэтитэбит. Үтүө дьон аата үйэлэргэ умнуллубат, өрөспүүбүлүкэни төрүттээбит саха чулуу уолаттарын аатын норуот ахтар, саныыр, ырыаҕа-тойукка хоһуйар, ааттарын ытыгылаан үйэтитэр буоллаҕына, омук кэскиллээх. Оттон күн сарсын республика бары улуустарыгар 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйү киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтиэхпит. Иван Яковлев, Александра Хлопкова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Нам улууһа, Хатырык нэһилиэгэ. Онтон бэҕэһээ Өрөгөй Триумф комплексыгар тыһыынча сэттэ үстэн тахса киһи кыттыылаах Саха АССР төрүттэммит 100 сыллаах үбүлүөйүн көрсө улахан театрализованнай дьүһүйүүнү турдулар. Манна республика бары театрдарын артыыстара, ону таһынан 400-тэн тахса оҕо Эллэй Боотуруттан саҕалаан Россия историятын кытта дьүөрэлээн Александр Невскэй кыайыыларын-хотууларын, бэйэлэрин норуоттарын культуратын хайдах турууласпыттара ойууланна. Бэлиэ күҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев, республика бастакы президент Михаил Николаев уонна Федерация Сэбиэтин председателин солбуйааччы Константин Косачев кыттыыны ыллылар. Дьүһүйүү саҕаланыан иннинэ үрдүк трибунаттан Саха сирэ Россия састаабыгар автономнай республика быһыытынан бигэргэнэн, 100 сыл устата мускуурдаах олоҕун ахтан аастылар уонна инники кэскиллээх олоҕу түстээтилэр. Улуу дьоммутугар, дойдубут хайдыытыгар тирэх буолбут үгүс көлүөнэлэргэ дириҥ ытыктабылбытын уонна махталбытын тиэрдэбит. Театрализованнай дьүһүйүү чаастан ордук кэм буолла. Олус элбэх декорациялаах көрдөрүүнү инньэ ааспыт сайынтан саҕалаан бэлэмнээбиттэрэ. Маассабай туруорууну биллэр-көстөр артыыстар чаҕылхайдык ситэрсэн, Саха сирин историятын туһунан олорон, тутуһан олорон тыыннаах киинэ курдук саалаҕа мустубут 4 тыһыынчаттан тахса киһи көрдө. Түмүктүүр чаһыгар Ил Дархан аны 100 сылынан кэлэр көлүөнэҕэ анаан капсула времени холбуйаҕа дьүрүһүйэр хомуһу уган үйэлээтэ. Онтон күн бэҕэһээ республикаҕа өссө биир дьоһун сонун көтөн кэллэ. Ол курдук Сунтаар улууһун Кириэстээх тыа хаһаайыстыбатын кооперативын ыанньыксыта Владимир Африканович Михайлов дойду президенин ыйааҕынан үлэ дьоруойа ааты сүктэ. Кини билигин биһиги студиябытыгар баар. Владимир Африканович да бу үлэһит ки илиитин тутпатахпына олох табыллыбат, ол иһин илии тутустахпына табыллар. Дьэ, Владимир Африканович, Ол сэнэн дьэ бу сыллар тухары баҕар билэриҥ буолаары төһө элбэх ынаҕы ыатыҥ баар ааҕаргы диин буолуо? Дьэ үтүө күнүнэн республика олохтоохторун республика 100 сылынан туолбутунан уонна Россия государство 390 сылынан исири истинник эҕэрдэлиибин уонна күөх маарын баайынан кэтэн иһэр хассын биэрэ баайынан итиити истинник эҕэрдэлиибин республика бары истээччилэрин. Чэ ол ити уоттаан көрдөххө хин элбэх ону онно билигин этиэххэ туох оҕус эрээри хин этиэххэ сөп буо. Холобур мин түөрт донунаа ыыбын, онтон былырыын 4000 күүһү ыабытым. Ити урут тэбиэскэ хаҕана уона ынахтан ыыр буоллахпына, билигин 45 ынахтан ыаһын диэн улахан героическэй туох буоллаҕа дьэ. Дьэ герой ааты ылбытын туһунан хаһан истибиккини уонна төһө соһуйбуккун эбэтэр бэлэм соҕус этиҥ дуо? Сеһуах бэҕэһээ ханса көрө олордохпуна биир звонок кэлбитин араараҥа аспытым. Звонок ыланга биһин диэбиттэрэ. Ону мин ким хуонун көрбөтөҕүм, собственно араараҥа аспытым. Онтон бүппүтүн гэннэ таххан истэхпинэ Елена Егоровна министерствоттан хубаннаабыта. Ол оны эми араараҥа аспытым. Ото били хаҥа иһиллибэс күн гыммат. Тоттон таххан истэхпинэ хоммун ылан таххан истэхпинэ биир киһи кэлэн герой буллуҥ диэн. Ото итэҕэйбэтим мин ону хайдары эмискэччитэбэт этэ. Ону мин хоччо күүппэтэҕим мин ото билбэппин даҕаны. Соон геройга түстэн түстэ эрээри хаһан биэриллэ биллибэт диэбиттэрэ. Ону мин ото күүппэтэҕим хадыр эмискэччи хоһуччу эмискэ баҕай эппиттэриттэн хадыр идиим атаам босхо бараабыт. Хадыр эмискэччитэ буолан хадыр киһи долгуйар буоллаҕа диэн. Оны эмискэччи эппиттиттэн онтон кэргэним хубаннаата. Онтон дьэ үөгү хаһыы буолан дьэ онтон дьэ уоскуйан онтон Настя Сергеевич эҕэрдэлээтэ онтон дьэ оннук тууһу баран. Ити Дьэ бу үүттээх ынахтар түбэһэллэр дуу эбэтэр бу талан ылаҥын анаан-минээн иитэҕит дуу? Эчэ хуах дьэ ити миэхэ оннук мин туохтан туоҕум оннук буотах. Мин холобур тугун бургунастаттан хагалааммын тутааччыбын. Холобур түөрт тыһыынчаны ырбары сүүрбэ бургунаһы туппутум. Ол эбиэскэ хаҕана. Ол ынахтарбыттан 4000 күүһү ылбытым. Икки куһаҕана биэрэҥэ аспытым. Уон аҕысын аттан 4000 205 киилэни ылбытым. Ити рекорднай көрдөрүү. Онтон билигин буолан биһи Алтайска красный мной диэн кыһыл ынахтан 4200 киилэни ылбытым. Ити үүттээх ынахтар. Аһаабыттар өтө үүт буолар. Дьэ ынах ыы олороҥҥун тугу токуйдуун? Дьэ бу рекорд олохтоох киһи диэн токуйдуун да эбэтэр олох атын ханаалар киирэллэр. Туох ханаалары токуйдуугунуй? Син ынах ыы олордоххо син ханаа араас санаа бары киирэр. Мантан уураан алыахпын эмиэ баҕаттан ылам, хадьар эмискэччи онтон эмиэ токкуйдуун. Эсэ кэбис бачча үлэлээн баран хадьа уураан алыахпын өссө хадьара быйыл 4000 ыабыт киһи диэн хадьара эмиэ киирэн кэлэр. Оттон хин онтуккун ханаамаран хастыныгар эмиэ ханыыгын сөсө кэбис уһууруйбаппын кэбисин 4000 ыам баран дьөссө көрдөрүүнү дьөссө чиҥэтиэххэ диэн хадьара хана киирэн хаалар биэйбэр чоһун үлэлии сылдьаҕын ото тохтолоһуох өрөбүл өрөбүл диэбэккин бырааһынньык бырааһынньык да диэбэккин хастыр да эрдэттэн киэһэ хойуккун сылдьаҕын тохтолоһуох. Дьэ, осынан Саха сиригэр эт-үүс дэлэгэй буоларыгар, тыа хаһаайыстыбатын халаатыгар, эһэҥ аатыгар туох тиийбэт диэн тугу гыннахха өссө бу өрө тахсыылаах буолуо үлэ? Семин бэйэм ханаабары осынан туох диэххэ үчүгэй тутуулары тутуохха наада. Үчүгэй хотоннору үлэлиир дьоннорго аныгылыы дьиэ-уот уонна хамнаһа күччү оҕус хадара дьон эдэриччэ үлэлиэн баҕарбат ити 34 тыһыынча ото үлэлиэхтэн баҕарбаттар хадара чэпчэкитик сылдьан чэпчэкитик хаччы ылыахтарын баҕараллар ити аныгы хоҕус үлэлиир дьоннор үлэлииллэр үлэлиир оҕолор үлэлииллэр ону мин хадара ити токкуйдаан көрдөххө итини уларыта хадара Маалы хамнаһын элбэтэн, дьиэ-уот тутан, мегализация, хотон тутан мегализациялаан үчүгэй туох киллэрэ киһи условия тэрийэн условия тэрийэн дьон үлэлиэтэ. Оттон бу Саха сирэ 100 сыллаах үбүлүөйүгэр кырдьык бэртээхэй сонуну иһиттибит. Уоннаттан бу сылда тоҕо үлэлээн кэлбит туох бу? Алгыы туох былааннааххыный эбэтэр дьэ һэп буоллум, бүттүм, бочуоттаах анньыламман барыам диэн толкуйдуугун дуу, хайдаҕа итиннэ? Дьэ, ньыраас туох сылынан хаастаах дьоннор уурайыахпын хөп дииллэр. Мин иһэт туору мэһиил буолуохтаах. Отон суох. Ууря ханаам хаддара өссө хаддара туох республикам хаддарын туһугар дөссө үчүгэйдик үлэлиэхпин баҕарам. Хаддара дууһам эдэр, онон хаддара дөссө эрчимнээхтик үлэлиэхпин отой. Ис дууһаттан баҕаран олором билин холобур. Ити дөссө кынаттыыр ба ити туоҥ Герой Россияң дөссө ордук кынаттыыр дөссө дөссө үлэлиэхпин баҕарабын хаддар. Эмискэччи баҕайы ханаа киирэн кэдэр итинник. Дьэ, Владимир Африканович биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккэр махтанам бэл диэтэр Хемелөккө билиэккитин кытары төнүннэрэн тураҥҥыт кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккыта олус махтанабын уоннаттан ити былааннарым барыта олоххор туолан истэн диэн баҕанаабын тиэрдэбит. Махтал. Салгыы кылгас рекламаҕа тохтуубут. Күнтэн күн биэри түмүктүүр чааһыгар киирэбит. Уус Алдан улууһугар ууга барыан сөптөөх алта нэһилиэнньэлээх пуун баар. Алдан өрүс кытылар Кылаайы, Дыгдал, Чэриктэ сэлиэнньэлэрэ тураллар. Өлүөнэ өрүс оҕуруоттаах хоноҕор арыы тиит сэлиэнньэлэрин халаанныан сөп. Бу нэһилиэнньэлээх пууннарга 1624 киһи олорор, олортон 479-а оҕо аймах. Сүөһү сылгы ахсааныгар тохтуур буоллахха 1739 хороҕор муостаах, 1625 сыспат сиэллээх баар. Ыксаллаах быһыы-майгы тирээтэҕинэ дьону түһэрэр, сылгыны сүөһүнү тутар 12-лии пууну бэлэмнээтилэр. Паводокка сөптөөх дьаһаллар уонна былааннар барыта улууска ылыллан тураллар. Бу ууга баран сөптөөх нэһилиэнньэ пууннарга хас киһи олороро, хас дьиэ баара барыта чуолкайданан база данных РДС-ка киллэриллибитэ. Уонна бу хэрэтиэм этэ олохтоохтору булчуттары бу өрүс хамсыыр бириэмэтигэр өрүскэ киирбэккитигэр уонна оттон сэрэхтээх буоларгытыгар. Алта населенный пунктна барыларыгар мобильнай бригада диэн тэриллибитэ. Онно бар моторнай лодкалар бары освидетельствование барыахтаахтар. Уонна правалаах судоводителлэр бары бэлэм буолуохтаахтар. Ону таһынан спас средства, ол аата спасательные жилеты быалара гин барыларыгар баар буолуохтаах. Бэҕэһээ дойду үрдүнэн баһаарынай сулууспа үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэммитэ. Билигин Саха сирин үрдүнэн хас эмэ тыһыынчаннан байыас нэһилиэнньэ олоҕор куттал суоһаабатын туһугар түбүгүрэр. Кинилэр сылын ахсын таһымнарын үрдэтэн араас күрэхтэһиилэргэ кытталлар, маны сэргэ баһаарга үлэлиир техниканы саҥардаллар. Холобур, быйыл республика бюджетиттэн харчы көрүллэн эбии 30 техниканы ыллылар. Бэлиэ күнү көрсө Дьокуускайга баһаарынай сулууспаҕа анаммыт үөрүүлээх тэрээһиннэри ыыттылар. Бу чэрчитинэн ветераннары, үлэ бастыҥнарын чиэстээтилэр, ону таһынан анал мемориальнай өйдөбүнньүгү арыйдылар. Бу баһаарынай ууспа күнтэн күн таһымын көтөҕө турар, эччилии да үлэтэ барар, үөрэҕирии да үлэтэ барар. Уонна этэргэ дылы бириэмэни кытары тэҥҥэ хардыылаан бу айыннара турабыт баһаарынай ууспаны. Олус үрдээх хайдыы барда. Бу федеральнай эрэ өттүгэр буолбакка республикатааҕы баһаарынай ууспаҕа эмиэ баһаарынай массыына боҕото кэллэ баһаарынай частар баһаарынай туохтар дьиэлэр саҥа дьиэлэр баһаарынай частар саҥа дьиэлэрэ боҕото туттулар. Төһө даҕаны халлаан сылыйан нэһилиэнньэ уотунан барар дьиэни ититэр хочуоллары туһаналлара сыыйа аччаан истэр, сыыһа-халты туттууттан билигин даҕаны чааһынай дьиэлэргэ биирдиилээн баһаардар бэлиэтэнэллэр. Холобура, Амма улууһугар сыл саҕаланыаҕыттан түөрт ый түмүгүнэн сэттэ баһаар тахсыбыта бэлиэтэммит. Ити эрээри бу көрдөрүү ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ икки төгүл аччаабыт. Маннык көстүүнү баһаарынай сулууспа нэһилиэнньэни кытта сэрэтэр үлэҕэ болҕомто уурарыттан туһалаах буолла диэн бэлиэтииллэр. Салгыы кэлэр материалга. Ханна да буоларын курдук, дьыл бу кэмигэр араас хабааннаах профилактическай тэрээһиннэр ыытыллаллара элбиир. Ол курдук Амматааҕы ис дьыала отдела биир кэлим профилактика күнэ акция чэрчитинэн нэһилиэнньэни сэрэтэр, быраабы кэһиини хонтуруоллуур рейдэлэргэ тахсаллар. Биһиэхэ Амма оройуонугар билигин кэмҥэ 120 киһи учуокка турар. Бу мероприятиеттан пятница аайы буолар. Манна учетниктар эрэ кэлбэккэ мошенничество, баһаартан сэрэхтээх буолуу, полинига ыйытаххына эмиэ үллүүбүт, суолга эмиэ билигин кэмҥэ үллүү дьаллар. Онтон бу күннэргэ полиция сотрудниктара баһаарынайдары кытта жилище операцияҕа таҕыстылар. Манна нэһилиэнньэ кыаммат араҥатыгар уонна элбэх оҕолоох ыалларга сылдьан уот проводтарын туруктарын көрдүлэр-иһиттилэр итиэннэ сэрэтии үлэтин ыыттылар. Среда, четверг, пятница обходтубут. Үксэ максимально охват оҥораатыбыт нэһилиэнньэни. МПЧ-ларбыт эмиэ нэһилиэктэринэн үлэлииллэр. Түөрт группаҕа арахсаммыты дьабыт. Бары түттүү, бэстии, алталыы ыалларынан кэрийэбит. Бэлиэтээн эттэххэ, сыл саҕаланыаҕыттан оройуоҥҥа сэттэ баһаар регистрацияламмыта бэлиэтэнэр. Мантан алтата гаражка тахсыбыт баһаар. Баһаар тахсар сүрүн биричиинэлэринэн баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылаларын кэһии, уот проводтара эргэриилэриттэн итиэннэ дьон бэйэтин дьалаҕай быһыытыттан тахсар. Үксэ бу баһаарбыт сыл хаҕыланыаҕыттан үксэ гаражка буолла. Үксэ ити туох обогревателлэринэн тутталлар. Ол обогревателлэрэ таһалга хамсатан умайан таххар. Быһар буолар түгэнигэр ханнык нүөмэргэ эрийэрбитин билэбит сотовай телефонтан. Сотовай телефонтан 101-ҥэ эрийэбит. 101. Связь суох түгэнигэр 112-гэ эрийэбит. Отубутун туһалаах буллаажа оҕо эйигин мээнэ розетка олорботун особенно сотовайтан билин тахар турар быһалаахпытта WhatsApp нөҥүө иһиттэххэ ону ол мен холобур ол счетчик араараллар инин хаҥа иһиттим холобур бу бүгүн Оннукка паникалаан тахар мараалабыма бэйэм. А так үчүгэй диэхин аха. Баһаартан сэрэтии үлэлэр чэрчилэринэн баһаарынайдар иккис сылларын «Установи АДПИ, предупреди пожар», ол эбэтэр чааһынай дьиэлэргэ баһаар тахсыытын сэрэтэр сигнализациялары туруоруу үлэтин ыыталлар. Оннук установкалары элбэх оҕолоох ыалларга, саастаах дьоҥҥо буор босхо туруораллар. Сигнализация пока тыһыылик. Аха, так турар, симкалаах диэбиттэрэ. Аны сразу бэйэм туохпар телефоммар кэлиэхтээх сигнала. Маны таһынан баһаарынайдар үөрэх тэрилтэлэринэн сылдьан араас лекциялары, аһаҕас уруоктары эмиэ ыыталлар. Предупреждение гибели несовершеннолетних профилактиката непосредственно инструктажтарбыт пожарной безопасность туһунан бэйэни хайдах туттааһын туһунан эвакуация түтүөр биһи пожарной безопасности өттүнэн кэпсиибит тыа умайар түгэнигэр хайдах гыналларын эбэтэр зданияҕа даҕаны туох эрэ буолар күнүгэр хайдах гыналларын биһи дьоммут населениебит бэлэм буолалларын гына Маныаха маннык сэрэтэр үөрэх көмөтүнэн оҕолор баһаар буолар түгэнигэр бэйэлэрин хайдах дьаһаныахтаахтарын билэллэр. Үөрэнэ олордохпутуна аммытын сыбахтаахпыт буруо киирбитин гына онно биһи олорор дьиэбитигэр оһох баар буоллаҕына ити сүрэхтээх буолуохтаахпыт отторбутугар улахан киһи суох буолуоҕа. Бу курдук сэрэтии үлэлэрэ сөптөөхтүк ытылланнар, бүгүҥҥү күҥҥэ оройуоҥҥа баһаар ахсаана аччаабыта бэлиэтэнэр. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма. Бэрдьигэстээххэ ойуур уотуттан харыстыыр балаһаны оҥорор үлэ саҕаланна. Алыҥах, чэбдик түөлбэлэр икки ардыларынан икки аҥаар биэрэстэлээх сири субуотунньуктаан ыраастаатылар. Биир күннээх субуотунньукка тэрилтэлэртэн сүүсчэкэ волонтер тахсан, ыраастааһын үлэтин ыыттылар. Туттарга аналлаах сүгэлэринэн, эрбиилэринэн, уматыгынан олохтоох дьаһалта хааччайда. Элбэх мастаах, ойуурдаах өттүгэр кыамталаах техника астаран үлэни түргэтэтэн биэрдэ. Римманы кэрдэн бараннартан биһи саҕалаан биэрэбит. Дьаһайаллар не үлэбититтэн ин үстүөт буолан кэллибит. А так бу администрация үлэһиттэрэ диэн сылдьабыт. Хас деревня киһитэ барыта эр дьон бары үөрүйэхтэрин дии саныыбын да. Бу биһиги чүөчэлэр мас кэрдибэппит кыайан. Холобура, мин полоса бу үлэлии сылдьаллар дьээдьэлэр. Онно биһиги бэйэбит кинилэргэ итии ас бэлэмнээммит ойуур баһаарыттан харыстааһыҥҥа оттон бэйэбит кылааппытын киллэрэ сылдьар курдук сананабыт. Нэһилиэк соҕуруулар хааччын ыраастааһын быйылгы сылга бэлэмнэнии бастакы кэрдииһэ. Мантан сайын бөһүөлэк тула 12 биэрэстэ усталаах, оту биэһин миэтэрэ киэннээх ойуур уотуттан харыстанар балаһа оҥоһуллуохтаах. Былырыын ПМК уонна ДСУ үлэтигэр мастан ыраастааһын үлэтэ барбыта. Онтон быйыл соҕуруулуу арҕаа өттүнэн бу Алыҥахтан уонна Чэбдик Чэбдик түөлбэтигэр тиийэ эмиэ мас ыраас мас ыраастааһына бара турар. Ону кытта минерализованнай полоса тардыытыгар бу аукцион биллэриллэн кыайыылаах билиннэ. Кэлин Бэрдьигэстээххэ эдэр ыччат дьиэ туттуута үксээтэ. Онтон бу маннык кытыыга түбэспит эдэр ыаллар ойууру кэрдэллэригэр биллэн туран кэккэ ыарахаттары көрсөллөр. Аны сайын кураан турдаҕына, ойууру кытта сыста турар ПМК, ДРСУ, Алаҥах түөлбэлэргэ сүрүн болҕомто ууруллара күүтүллэр. Михаил Мандускай Михута, Бэрдигэстээх, Горнай. Нэдиэлэ түмүктэрэ бу курдук Саха сирин информационнай биэриилэрин күн ахсын Саха көрдөрөр компания каналыгар, ону сэргэ социальнай ситимнэргэ, YouTube каналга уонна анал интернет сыһыарыыларыгар киирэн толору сиһилии көрүөххүтүн сөп. Чэгиэн чэбдик сылдьын, көрсүөххэ диэри.